Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaangc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim tov jienv mingh oc. Yie Bienh Fuqv Orn laengz zingh Tin-Hungh yaac haiz longx hnyouv haic aengx maaih qangx maaih ziangh hoc duqv daaih buangh mienh muoz doic. Dauh dauh mienh muoz yiem longx nyei fai oc? Tov Ziouv ganh caux mbuo dongh yiem tipv qaqv mbuo, mv gunv mbuo zoux jienv haaix nyungc gong yaac tov Tin-Hungh dorh mbuo zoux gong. Ih hnoi yaac fih hnangv nyei mbuo aengx daaih mangc Ging-Sou, mbuo aengx daaih hoqc Ging-Sou. Ih hnoi mbuo oix daaih mangc taux Tin Deic Douh 46 zaang. Daaih zuqc Yaakopv hnamv daaih yiem I^yipv Deic-Bung maiv mbu'ziex hnyangx hnangv. Mv baac ninh corc haiz maiv nangc dingc oix mingh. Tin-Hungh maiv heuc Apc^laa^ham mingh I^yipv Deic-Bung. Yiem I^yipv Deic-Bung, Apc^laa^ham buangh guaix ngoic yiem naaic. Tin-Hungh fih hnangv nyei gorngv mbuox I^sakc, hnangv naaic ih zanc maaih waac-naaic se, Yaakopv horpc zuqc mingh I^yipv Deic-Bung fai maiv horpc zuqc mingh? Ninh qiemx zuqc orn hnyouv gauh camv Yosepv gorngv mbuox ninh nyei waac. Liemh jienv Faalo yaac nqoi nzuih, naaiv se yiem Tin-Hungh koi jauv bun. Mbuo aengx mangc Yaakopv bienh jienv mingh I^yipv Deic-Bung. 46 zaang da'yietv yiemc. I^saa^laa^en dorh jienv ninh maaih nyei yietc zungv ga'naaiv cuotv jauv mingh taux Mbe^e^qe^mbaa Deic, yiem wuov ziec ninh nyei die, I^sakc, nyei Tin-Hungh. Naaiv gengh benx mbuoqc horngh haic nyei sic. I^saa^laa^en dorh jienv ninh maaih nyei yietc zungv ga'naaiv cuotv jauv mingh taux Mbe^e^qe^mbaa Deic, yiem wuov ziec ga'naaiv bun ninh nyei die, I^sakc, nyei Tin-Hungh daauh nzunc. Ninh cuotv deic-bung weic mingh Haalaan. Ninh daaih taux Mbetc^en. Ninh lorz Tin-Hungh nyei fai maiv lorz? Ninh biaux Tin-Hungh. Ninh maiv naaic Tin-Hungh, maiv duqv tov Tin-Hungh dorh ninh. Naaiv gengh maiv fih hnangv yietc deix dongh Yaakopv lunx nyei ziangh hoc caux Apc^laa^ham nyei bou. Apc^laa^ham nyei bou maiv zoux haaix nyungc, se kaux Tin-Hungh hnangv. Mv baac Yaakopv se maiv hnamv taux ninh qiemx zuqc Tin-Hungh yiem ninh nyei maengc. Longc ziangh hoc camv haic dongh ninh hoqc hiuv taux ninh nyei maengc zoux maiv horpc nyei sic. Ih zanc Giduc mienh camv haic, yietc norm leiz-baaix gu'nyuoz ninh nyei maengc maiv bun Tin-Hungh maaih buonc yiem ninh nyei maengc. Ninh mbuo oix zoux haaix nyungc yaac zoux aqv. Liuz taux leiz-baaix hnoi, ninh mbuo ziouc daaih buoqc zaangc Ziouv. Ninh mbuo se jorm hnyouv nyei ei jienv leiz zoux, yaac buangv hnyouv ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux. Ninh mbuo hnamv daaih Tin-Hungh nyei za'eix se bun ninh mbuo mingh leiz-baaix dorngh, mingh hoqc Ging-Sou liuz bun nzaanx doic. Yiem naaic leiz-baaix hnoi, yietc norm leiz-baaix gu'nyuoz ninh mbuo maiv hnamv taux yietc dangh Tin-Hungh aqv. Yiem Yaakopv nyei maengc yietc seix mienh kaav deix maiv kaux Tin-Hungh mi'aqv. Mv baac ih zanc ninh daaih taux Mbe^e^qe^mbaa, ninh ziec ga'naaiv bun Tin-Hungh hnangv ninh nyei die, I^sakc, nor. Ih zanc Tin-Hungh korv-lienh ninh yaac biux mengh bun ninh. Mbuo aengx mangc yiem naaiv da'nyeic taux da'faam yiemc. Lungh muonz zanc Tin-Hungh hinc cuotv daaih heuc ninh, Yaakopv aac, Yaakopv! Yaakopv dau, Oix, yie yiem naaiv oc. Tin-Hungh gorngv, Yie se Tin-Hungh, meih nyei die nyei Tin-Hungh. Maiv dungx gamh nziex gunv mingh I^yipv Deic-Bung aqv, weic zuqc yiem wuov yie zungv bun meih benx yietc fingx hlo nyei. Ih zanc Tin-Hungh laengz waac bun Yaakopv, Gunv mingh I^yipv Deic-Bung aqv, weic zuqc yiem wuov yie zungv bun meih benx yietc fingx hlo nyei. Mbuo buatc naaiv deix jauv cuotv daaih yiem Cuotv I^yipv Sou. Mv baac I^saa^laa^en Mienh maaih fun-faqv camv, youz hiaangx youz henv, ziouc yiem buangv wuov norm deic-bung. Cuotv I^yipv 1 zaang 7 yiemc. Yiem I^yipv Deic-Bung, I^saa^laa^en Mienh tim camv jienv faaux. Haaix nyungc tengx porv mengh Tin-Hungh caux Yaakopv laengz nyei ngaengc waac se zoih zunh nzengc mi'aqv. Yie se Tin-Hungh, meih nyei die nyei Tin-Hungh. Maiv dungx gamh nziex. Gunv mingh I^yipv Deic-Bung aqv, weic zuqc yiem wuov yie zungv bun meih benx yietc fingx hlo nyei. 46 zaang 4 taux 5 yiemc. Yie caux meih mingh I^yipv Deic-Bung, ndongc haaix zungv oix dorh meih nzuonx daaih. Meih guei seix nyei ziangh hoc, Yosepv ganh oix tengx meih nyei m'zing nqipv. Yaakopv yiem Mbe^e^qe^mbaa Deic cuotv jauv. Ninh nyei dorn mbuo bun ninh nyei die caux ninh mbuo nyei fu'jueiv-faix caux ninh mbuo yietc zungv nyei auv faaux Faalo Hungh, bun daaih zipv Yaakopv mbuo wuov deix ngongh cie mingh. Faalo Hungh fungx ngongh cie yiem I^yipv Deic-Bung daaih zipv ninh mbuo, bun Yaakopv ganh zueiz yietc jaax liuz cuotv jauv mingh aqv. Bun nqoi Yaakopv nyei maengc daaih se benx buo douc. Yiem wuov norm deic-bung se Haalaan, Kaa^naa^an Deic-Bung, caux I^yipv Deic-Bung. Maiv daan ninh yiem nyei dorngx hnangv, mv baac ninh nyei lingh wuonh bun daaih benx buo kang caux jienv. Yaakopv cuotv Kaa^naa^an mingh Haalaan wuov zanc, ninh maaih nduqc diuh biaav-mbiaac hnangv. Ninh se Ziouv nyei mienh, mv baac ei jienv hnyouv hanc zoux. Ninh cuotv Haalaan wuov zanc, ninh oix zuqc tiux jienv cuotv. Ninh oix zuqc biaux ninh nyei ong-daa. Ninh haiz gamh nziex, dongh oix zuqc buangh ninh nyei gorx wuov zanc. Yiem Kaa^naa^an Deic-Bung ninh duqv borngz jaax, mv baac ninh se benx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh kaux ganh nyei qaqv zoux nyungc-nyungc. Ih zanc ninh oix mingh I^yipv Deic-Bung, ninh maiv kaux ganh nyei qaqv aqv. Ninh maiv zuqc tiux biaux aqv. Ih zanc ninh longc sienx fim mingh. Yiem tin deic douh buatc Yosepv se nqaengc nyei, mv baac maiv dungx la'kuqv mangc Yaakopv nyei lingh wuonh caux Yaakopv nyei maengc. Ninh se zoux dongh Tin-Hungh oix bun ninh zoux nyei. Se kungx Tin-Hungh hnangv haih hnangv naaiv nor zoux bun ninh. Yie hnamv daaih mbuo yaac fih hnangv nyei, dongh mbuo haiz kuv fienx wuov zanc, Tin-Hungh nyei waac, mbuo daaih kaux Ziouv mv baac aengx maaih douc ziangh hoc dongh mbuo hnamv daaih, mbuo haih kaux mbuo ganh nyei qaqv duqv nyei. M'nziex ziex hnyangx nyei liuz taux ziangh hoc, mbuo yiem Ziouv nyei en, yiem Ziouv nyei cong-mengh hlo jienv faaux. Hnoi-hnoi mbuo nyei maengc se kaux sienx fim aqv. Mbuo aengx mangc yiem 6 taux 7 yiemc. Ninh mbuo yaac dorh jienv yiem Kaa^naa^an duqv daaih nyei saeng-kuv caux nyungc-nyungc ga'naaiv mingh I^yipv Deic-Bung. Yaakopv caux ninh nyei fun-faqv yietc zungv mingh. Ninh dorh jienv ninh nyei dorn, dorn-fun, sieqv, sieqv-fun, se ninh nyei yietc zungv fun-faqv mingh taux I^yipv, weic buangh zuqc domh huaang domh ngorc nyei jauv. Yaakopv dorh jienv nyei yietc zungv hmuangv doic caux jienv ninh mingh, se maaih fu'jueiv, gu'nguaaz-fun, liemh jienv yietc zungv saeng-kuv dorh jienv mingh. Se gorngv maiv mingh I^yipv Deic-Bung nor, buangh naaiv baan domh huaang domh ngorc se maiv haih duqv maengc cuotv aqv. Jiex mingh naaiv yiemc se gorngv taux Yaakopv nyei zeiv-fun. Naaiv se longc jienv haic, weic zuqc dorh jienv mbuo mingh taux Ziouv Yesu Giduc, liuz oix zinh mangc jienv mingh yiem zengc njiec naaiv deix Ging-Sou. Mbuo buatc gorngv taux Yaakopv nyei zeiv-fun liuz, mbuo ziouc buatc. Mbuo aengx mangc 26 yiemc. Gan Yaakopv mingh I^yipv Deic-Bung wuov zanc, ninh ganh nyei dorn-jueiv fun-faqv maaih 66 dauh civ cuotv ninh nyei mbuangz. Yaakopv mbuo nyei hmuangv doic cuotv Kaa^naa^an wuov zanc, ninh mbuo yietc zungv maaih 66 laanh mienh. Zeiz nyei, Yosepv nyei hmuangv doic yiem jienv I^yipv aqv. 27 yiemc. Aengx maaih Yosepv yiem I^yipv Deic-Bung duqv wuov deix i dauh dorn. Yaakopv bieqc I^yipv Deic-Bung wuov zanc, ninh nyei dorn-jueiv fun-faqv yietc zungv maaih 70 dauh. Naaiv zoux bun Yaakopv mbuo nyei hmuangv doic yietc zungv se maaih 70 laanh mienh. Samx mangc Yaakopv nyei yietc dauh yietc dauh dorn caux jienv ninh nyei fun maaih mbuox caux jienv. Weic haaix diuc naaiv deix mbuox se longc jienv haic? Weic zuqc maiv maaih haaix nyungc gauh longc jienv jiex ndongc mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Naaiv deix zeiv-fun dorh jienv mingh taux Ziouv Yesu. Yiem Matv^taai nyei daauh zaang mbuo buatc naaiv deix douh zong nyei mbuox. Jiez gorn yiem Siang-Ngaengc Waac, yiem Lugaa mbuo aengx buatc naaiv deix douh zong nyei norm baav mbuox. Naaiv deix buo norm mbuox se longc jienv haic. Hnamv nyei mienh muoz aac, meih haiz jiex Ziangh Maengc Daan nyei sou fai maiv gaengh haiz jiex? Meih nyei mbuox fiev jienv nyei fai maiv fiev? Meih nyei mbuox bieqc yiem zipv Giduc zoux meih nyei Njoux Ziouv mi'aqv fai? Se gorngv meih hnangv naaic nor zoux, meih ziouc zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv. Meih ndongc haaix longc jienv, yie maiv hiuv duqv meih, yaac maiv haiz jiex meih nyei mbuox. Mv baac Tin-Hungh hnamv meih. Zien-zien nor liemh jienv meih nyei m'nqorngv nyei mba'biei Ziouv saauv nzengc mi'aqv. Ziouv hiuv duqv meih gauh longx dongh hiuv duqv meih nyei mienh. Tin-Hungh lengc jeiv nyei hiuv duqv meih. Yaakopv nyei zeiv-fun maaih mbuox maiv maaih eix leiz bun yie. Yie maiv hietv hnyouv yietc deix ninh mbuo. Naaiv lungh ndiev mienh maaih mienh camv haic dongh maiv maaih haaix dauh hietv hnyouv. Mv baac Tin-Hungh hnamv ninh mbuo. Tin-Hungh hiuv duqv ninh mbuo. Ei Tin-Hungh mangc ninh mbuo se maaih jaax-zinh jaaix haic. Ziouv Yesu Giduc daic weic ninh mbuo. Meih nyei mbuox duqv fiev jienv yiem ziangh maengc daan mi'aqv fai maiv gaengh? Yaakopv caux jienv ninh hmuangv doic yietc zungv daaih taux I^yipv Deic-Bung. 28 yiemc. Yaakopv heuc Yu^ndaa mingh ndaangc, mbuox Yosepv ninh gan jienv jauv daaih Gosen aqv. Ninh mbuo mingh taux Gosen Deic. Mbuo aengx mangc Yaakopv duqv buangh Yosepv. Naaiv gengh benx nzueic haic nyei fangx, benx a'hneiv haic nyei fangx, benx longx haic nyei fangx. 29 yiemc. Yosepv mbenc ninh nyei maa-cie mingh Gosen zipv ninh nyei die, I^saa^laa^en. Yosepv yietv buatc ziouc qam jienv ninh nyei die, qaqv nyiemv lauh nyei. Mbuo buatc Yosepv yietv buatc ziouc qam jienv ninh nyei die, qaqv nyiemv lauh nyei. Ging-Sou gorngv lauh nyei naaiv se maiv zeiz nanv liuz buoz gorngv wuic buangh nyei waac hnangv. Naaiv se yiem hnyouv haiz nyei. Naaiv gengh benx longx haic nyei fangx, benx yaauc haic nyei fangx, dongh die duqv buangh dorn, dorn duqv buangh die. Jiex daaih lauh haic aqv, ninh mbuo maiv duqv gorngv waac, maiv duqv buangh jaax. Mv baac ih hnoi gengh benx longx haic nyei hnoi. Ninh mbuo gengh haiz a'hneiv haic. A'hneiv se nyiemv cuotv daaih. Mbuo aengx mangc 30 yiemc. I^saa^laa^en gorngv mbuox Yosepv, Ih zanc yie duqv buatc liuz meih, hiuv duqv meih corc ziangh jienv nyei. Yie daic yaac hnyouv nqaai aqv. Naaiv gengh benx a'hneiv haic nyei jauv bun Yaakopv mienh gox mienh. Yie hnamv daaih ninh se gox haic, aav lamh deix daic aqv. Yie hnamv daaih m'nziex yiem ndaamv-jauv daaih kouv gau zungv kaav teix daic fai mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh goux jienv ninh. Mbuo buatc ninh maaih maengc daaih taux yiem jienv I^yipv Deic-Bung camv hnyangx nyei. I^saa^laa^en caux Yosepv maaih naaiv nyungc ziangh hoc juangc jienv yiem. Samx mangc, Yaakopv se Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ih zanc ninh hnoi-hnoi nyei maengc se kaux sienx fim, ziouc heuc ninh I^saa^laa^en. Gengh benx longx haic, gengh benx njien-youh haic duqv buatc liuz jaax. Mbuo aengx mangc 46 yiemc, 31 taux 34 yiemc. Yosepv gorngv mbuox ninh nyei muoz-doic caux ninh nyei die mbuo yietc zungv hmuangv doic, Yie oix mbuox Faalo Hungh, yie nyei muoz-doic caux yie nyei die mbuo hmuangv doic yietc zungv yiem Kaa^naa^an Deic-Bung. Ih zanc daaih taux yie naaiv daaih aqv. Yie oix mbuox ninh, meih mbuo zoux yungz yungh, yungz saeng-kuv nyei mienh. Meih mbuo dorh jienv meih mbuo nyei yungh saeng-kuv caux nyungc-nyungc ga'naaiv daaih. Faalo Hungh heuc meih mbuo daaih lorz ninh wuov zanc, ninh oix naaic meih mbuo, Meih mbuo zoux haaix nyungc gong nyanc nyei mienh? Meih mbuo oix zuqc dau, Yie mbuo, meih nyei bou, faix-faix nyei m'daaih yungz saeng-kuv taux ih zanc. Hnangv yie mbuo nyei ong-taaix nor, meih mbuo hnangv naaiv nor gorngv, ninh ziouc bun meih mbuo yiem Gosen, weic zuqc I^yipv Mienh youx haic yungz-yungh nyei mienh. Gengh haiz hietv hnyouv taux Ging-Sou gorngv taux yungz ba'gi yungh nyei mienh. Naaiv deix mienh se yungz ba'gi yungh. Ninh mbuo se yungz ninh mbuo ganh nyei yungh. Ih zanc ninh mbuo corc zoux jienv nyei. Yungz ba'gi yungh naaiv se beiv taux Ziouv Yesu. Ziouv Yesu se goux longx ba'gi yungh nyei Ziouv, yaac siev ninh nyei maengc weic ba'gi yungh. Ih zanc Ziouv se dongh yungz ba'gi yungh nyei Ziouv. Ziouv se yungz ba'gi yungh. Naaiv baamh gen nzorng haic Ziouv, ih zanc baamh gen corc maiv gaengh zipv ninh. Yie gorngv taux Giduc Yesu se yiem maiv gaengh nziaaux jiex dorn nyei sieqv dorn-yaang yungz ninh daaih, zoux mbuoqc horngh nyei sic, yaac daic weic naaiv lungh ndiev mienh nyei zuiz aengx nangh daaih. Naaiv se goux longx yungh nyei Ziouv, mv baac naaiv baamh gen maiv oix ninh. Ih zanc naaiv baamh gen corc nzorng ninh nyei. I^yipv Mienh nzorng haic yungz ba'gi yungh nyei mienh. Yosepv heuc ninh nyei gorx mbuo dau Faalo, Yie mbuo, meih nyei bou, faix-faix nyei m'daaih yungz saeng-kuv taux ih zanc. Hnangv yie mbuo nyei ong-taaix nor, meih mbuo hnangv naaiv nor gorngv, ninh ziouc bun meih mbuo yiem Gosen, weic zuqc I^yipv Mienh youx haic yungz yungh nyei mienh. Faalo Hungh yaac tov ninh mbuo tengx goux jienv ninh nyei ba'gi yungh. I^saa^laa^en Mienh ziouc benx yungz saeng-kuv nyei mienh yiem I^yipv Deic-Bung. Yaakopv nyei hmuangv doic yiem Gosen naaiv se benx ninh mbuo yiem nyei dorngx lauh nyei. Yosepv jiex seix liuz, ninh mbuo ziouc duqv tengx I^yipv Mienh zoux nouh. Mv baac Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem. Yiem naaic ninh mbuo se benx hlo haic nyei fingx. Liuz Tin-Hungh bun Mose dorh ninh mbuo cuotv daaih. Maiv maaih fiev taux Tin-Hungh hinc bun Yosepv buatc. Mv baac mbuo hiuv dingc Tin-Hungh duqv liuc leiz ziangx nyungc-nyungc yiem Yosepv nyei maengc. Naaiv buatc duqv mengh haic. Tin-Hungh bun ninh daaih yiem naaiv I^yipv Deic-Bung ndaangc, weic mbenc ziangx jauv bun Yaakopv nyei yietc zungv hmuangv doic daaih yiem naaic, yaac duqv siex maengc cuotv daaih. Mienh muoz aac, naaiv douc Ging-Sou se gengh benx longx haic nyei Ging-Sou, benx haiz a'hneiv haic. Maaih deix mbuo doqc taux se gorngv mbuo hnamv jienv mingh, maaih deix yaac haiz wuom-mueic haih cuotv. Wuom-mueic cuotv se mv zeiz benx nzauh nyei wuom-mueic. Wuom-mueic cuotv se benx longx haic nyei wuom-mueic, haiz a'hneiv, haiz njien-youh. Gorngv buatc Yosepv nyei ziangh maengc, ninh duqv leih ninh nyei die lauh haic, duqv leih ninh nyei gorx-youz, duqv leih ninh nyei youz la'haaix. Mv baac ih zanc ninh mbuo duqv daaih juangc jienv yiem hmuangv doic la'haaix, gengh benx nzueic haic nyei fangx, benx longx haic nyei fangx. Mbuo mienh naaiv yiem haaix maaih camv maaih zoqc se mv nangc longc jienv. Mv baac longc jienv jiex se duqv caux domh mienh yiem, domh mienh duqv caux fu'jueiv yiem, hmuangv doic duqv yiem nzoih, se benx longx haic nyei. Maaih kuv nyanc yaac longx, maaih mv nangc kuv nyanc yaac maaih njien-youh weic zuqc se gorngv maaih hnamv. Ging-Sou gorngv hnangv maaih hnamv mbuo nyanc la'maeng yaac maaih njien-youh. Mv baac mv maaih hnamv naaic, mbuo nyanc orv yaac mv maaih njien-youh. Gengh benx longx haic nyei fangx. Tov Tin-Hungh ganh longc naaiv douc Ging-Sou orn mbuo nyei hnyouv yaac njaaux mbuo gorngv, domh mienh muoz-doic se benx gorngv longc jienv haic. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh dorh mbuo gorngv maaih hnyouv qaqv haih gan longx sienx longx Tin-Hungh yiem naaiv norm seix zaangc. Ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo yaac hoqc nzengc mbuoqc naaiv. Ganh norm hnoi mbuo aengx daaih buangh doic yiem naaiv doix jienv naaiv norm ziangh hoc. Tov Tin-Hungh ganh caux mbuo dongh yiem, ceix fuqv, ceix baengh orn, ceix njien-youh bun mbuo nyei biauv zong hmuangv doic bieqc hnyouv jaax, hnamv jaax, laanh gorngv hnamv laanh, laanh tengx laanh, laanh orn hnyouv laanh, maaih haaix nyungc yaac zueiz jienv ndau gorngv, maaih caangh laangh nyei jauv la'haaix, gengh benx longx haic nyei fangx orqc. Tov Tin-Hungh ganh bun mbuo yietc zungv dauh dauh maaih baengh orn, maaih njien-youh oc. yie lungh ndiev nyei zuiz. Yie haih maux haih qaqv maaic, tov Ziouv tengx yie hinc, bun yie haih hnamv Ziouv horpc Ziouv nyei hnyouv. Tov Ziouv Singx Lingh njoux yie hnamv Ziouv camv faaux, dongh nzengc yie hnyouv caux yie lingh wuonh. Tov Ziouv ziepc nzaangc jaax njaaux yie haih bungx hnyouv Ziouv, bun yie haih duqv buangh Njoux Ziouv Yesu. Njoux Ziouv aac, tov bun Singx Lingh yie daaih yiem yie hnyouv, bun yie haih ninh faatv meih, haih zoux horpc Njoux Ziouv yie nyei maengc cingx maaih baengh orn. Tov Ziouv bun Singx Lingh zanc-zanc caux yie. Tov meih njoux yie hnamv meih hnangv tin-ceix hnamv nor, bun yie jomc hnyouv ceng fu-sux meih. Njoux Ziouv, meih gengh puix duqv ceng taaih mbuo dauh Ziouv, bun lungh ndiev maanc mienh yaac ceng meih. Tov Ziouv Singx Lingh njoux yie hnamv Ziouv camv faaux, longc nzengc yie hnyouv caux yie lingh wuonh. Tov Ziouv ziepc nzaangc jaax njaaux yie haih bungx hnyouv Ziouv, bun yie haih duqv buangh Njoux Ziouv Yesu. Njoux Ziouv aac, tov bun Singx Lingh yie daaih yiem yie hnyouv, bun yie haih ninh faatv meih, haih zoux horpc Njoux Ziouv yie nyei maengc cingx maaih baengh orn. Tov Ziouv bun Singx Lingh zanc-zanc caux yie. Tov meih njoux yie hnamv meih hnangv tin-ceix hnamv nor, bun yie jomc hnyouv ceng fu-sux meih. Njoux Ziouv, meih gengh puix duqv ceng taaih mbuo dauh Ziouv, bun lungh ndiev maanc mienh yaac ceng meih. Njoux Ziouv aac, tov bun Singx Lingh yie daaih yiem yie hnyouv, bun yie haih ninh faatv meih, haih zoux horpc Njoux Ziouv yie nyei maengc cingx maaih baengh orn. Tov Ziouv bun Singx Lingh zanc-zanc caux yie. Tov Ziouv bun Singx Lingh zanc-zanc caux yie. Tov Ziouv bun Singx Lingh zanc-zanc caux yie. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.